Agartala ni Rabindra Shatobarshiki Bhavan o Pondit Dindayal Upadhyay ni achaima salo bono muitu khwlaiwi borom rimani bisingtwi tangsalo kaisa panda songchajakha. Pandao manjagwi Montri Okra Doctor Manik Saha sakha, Pondit Dindayal Upadhyay ni phunukjak lama bai himwino tabuk bwskango thangwi tongo chini hakotorni haphang. Baithangni jorao jotono logeo twiwino kahamni bwskango thangwi tongo chini hakotor. Montri bokhorok Narendra Modi hakotorni montri bokhorok wngwi barja naharmani ulni simino hakotoro tabuk Pondit Dindayal Upadhyay tei Shyama Prasad Mukherjee hai borom gwnang mwtai chalangjak borokrokni achaima salrok belaino borom rimani bisingtwi palaijagwi tongo. Tripurani hukumu tangbedekni lowaijimung bai songchajakmani a salni pandao montri okrano karwibo manjakha. Kwcham yakchu montri okra Jishnu Debbarma, hukumu tangbedekni adong Doctor PK Chakraborty, Bimbisar Bhattacharjee tei Pradesh BJP ni khukphang eba hasteni hukumu tangbedekni motharokni Vice Chairman Subrata Chakraborty. A salni pandao kok narwkna thangwi montri okra teibo sakha, Pondit Dindayal Upadhyay ni phunukmari rogo Bharat hakotorni kubuini hukumu mukumu rokni sinimung bo mano. Pondit Dindayal ni uansukmungno twiwino phatar hakotor rokni raida rokno naharkhe Bharat hakotorni hamsamung wngwi man glak hwnwi. Pondit Dindayal Upadhyay ni phunukjak lamao himwino Sabka Saath Sabka Vikas kokthaino bwskango toniwi tabuk joto lukurokni bagwi samung khwlaiwi tongo montri bokhorok Modi. আর এই সমাজবাদের কথা বলতে বলতে এখন তো ওরাই সমাজের শত্রু হয়ে গেছে। তো সেই দিক থেকে বেরিয়ে এখন আমরা সব মানুষকে একসাথে চলার যে উনি একটা আমাদের যে দর্শন আমাদের সামনে রেখেছেন, সেই দর্শনকে সামনে রেখে আমাদের এখন কেন্দ্রীয় সরকার এবং আমাদের রাজ্য সরকার সেই দিশায় আমরা কাজ করছি। যে কোনো জায়গায়, যে কোনো অবস্থার মধ্যে আমরা থাকি, সেখানে কিন্তু পণ্ডিত দীনদয়ালজির ইন্টিগ্রাল হিউম্যানিজম সবসময় সেটা কোনো না কোনোভাবে তার প্রতিফলন হয়। আমরা মাঝে মাঝে টুইস্ট আউট হয়ে একদিক ওদিক যাই, কিন্তু আজকে ওনার এই জন্মদিনে বা ওনার যখন আমরা সবাই জানি যে অত্যন্ত গরিব ঘর থেকে উনি এসেছেন অনেক পরিশ্রম করে, এবং মেধাবী ছাত্র ছিলেন উনি। লেখক ছিলেন, একদিকে দার্শনিক ছিলেন, একদিকে মানে রাজনৈতিক ব্যক্তিত্ব ছিলেন, এবং উনাকে আজকের এই জন্মদিনে স্মরণ করার অর্থই হচ্ছে যে আমরা প্রতি বছরে আমরা করি, বা ওনার যেভাবে ওনাকে নৃশংসভাবে ওনাকে হত্যা করা হয়েছে, আপনারা সবাই জানেন যে একটু আগে প্রদীপবাবু বলেছেন, লখনৌ থেকে যখন উনি পাটনা যাচ্ছিলেন, মুঘল সরাইয়ে ওনাকে খুন করা হয়েছে বিভিন্নভাবে ওনাকে। ওনার যে জীবন দশায় উনি কি কি করে গেছেন, আগে কিন্তু আমাদের জানতে দেওয়া হয়নি, ইচ্ছে করে জানতে দেওয়া হয়নি। কিন্তু এখন আমাদের প্রধানমন্ত্রীজি সরকারে আসার পর এবং বিভিন্ন জায়গায় আমাদের যে সরকার এখন আছে, তারা কিন্তু এখন ওনার যে চিন্তাভাবনা, সেগুলো মানুষের কাছে নিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করছে। আজকের দিনে, এই জন্মদিনে বা ওনার যে বলিদানের দিনে বা মৃত্যুর দিনে আমরা এইগুলো এই কারণে স্মরণ করি যে ওনার যে কাজকর্মগুলো আছে, আমাদের জন্য যে দিশা দিয়ে গেছে। A salni pandao borom rimungno karwibo Pandit Dindayal Upadhyay no twiwi kaisa quiz batailaimung samung bwtangbo songchajakmani nukjakha a pandao. Bureau Report, Kokkhorang.